¿Qué estás haciendo? ¿Qué estás haciendo? Subiendo video. Déjame aquí un poquito de agua, Mari. Este. Crema que me... Lo que pasa es que yo me quito con calor. Por eso me tiro. El video que te pegó es el que se pegó con la niña de viaje. Este video que pegó hasta como los 5 o 6 millones de dólares, todo pegó en amarillo. Ahí para adelante porque... Ya. Ahí se enamora de su hogar y termina así. Ya, este solo se pegó como para los 6 millones se puso amarillo. Andrea, pásame la toalla. Ahí encima del bolsito. ¿Qué sale? Se me había pedido que me pasaron los ratones. Salió ayer, la niña esa vez, ese video se quedó. Por eso tomando el café con Ahí, encima. Atrás tuyo. ya tranquilo, le vamos a hacer otra página. No, la página de niña se va a acabar. Igual que ganan el... Pero en la página de niña solo ganan los capturas. No, los capturas solo ganan. Por ejemplo, si capturan 4, el 5% para cada uno. Ganan más, pues. Por ejemplo, en la página de Nina va a abrir a la motosierra, solo gana Lady y los 3. 4 no. Eso ganamos el 20. Ahí ganan el 25 por cada uno, pero el 20 se vienen para los 4 nomás, no para el de gente. El 20 lo digo para la Andrea, ¿y el vestido? ¿Qué vestido? Aquí está encima del bolso, no seas malo. Ese va a pegar, ¿sí o no? Entre el violazo, ese va a pegar y usted seguro que le cero. Mañana lo sé, mañana lo sé. Mañana me enfermo. Mañana no me veo. ¿Sí te va a meter mañana por ahí? Después que la copa se ponga a Andrea y vas a estar nuevo. Va a ser otra víctima, mamá. ¿No vas a grabar uno? Sí, voy a buscar pan. Pero mueve, que ya se va. El búho también lo deja hablar. El mudo, yo soy el mudo. Silencio. Leí la primera que la voy a multar por boca floja. Hasta en el suyo salió eso. Es que eso cae como lenguaje inapropiado. Claro, pues está incitando. Fue pucha. Olvidé el calzón. Hace calor. Niña, niña, pásame el bolso. El verde.